حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شريك عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علامة اقتباس ما أمرتكم به فخذوه وما نهيتكم عنه فانتهوا علامة اقتباس. Abu Hurairah narrated that the Prophet said, "Whatever I have commanded you do it, and whatever I have forbidden you, refrain from it." حدثنا أبو عبد الله قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذروني ما تركتكم فإنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم فإذا أمرتكم بشيء فخذوا منه ما استطعتم وإذا نهيتكم عن شيء فانتهوا. Abu Hurairah narrated that the Prophet said, "Leave me as I have left you, don't ask me the minor things that I have avoided to tell you. For those who came before you were doomed because of their questions and differences with their prophets. If I commanded you to do something, then do as much of it as you can, and if I forbid you from doing something, then refrain from it." حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. Abu Hurairah narrated that the Prophet said, "Whoever obeys me obeys Allah, and whoever disobeys me disobeys Allah." حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا زكريا بن عدي عن ابن المبارك عن محمد بن السوقة عن أبي جعفر قال كان ابن عمر إذا سمع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا لم يعده ولم يقصر دونه. Abu Ja'far said, whenever Ibn Umar heard a hadith from the Messenger of Allah, he would not do more than it said, and he would not do less. حدثنا هشام بن عمار الدمشقي حدثنا محمد بن عيسى بن سميع حدثنا إبراهيم بن سليمان الأفطس عن الوليد بن عبد الرحمن الجرشي عن جبير بن نفير عن أبي الدرداء قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نذكر الفقر ونتخوفه فقال الفقر تخافون والذي نفسي بيده لتصبن عليكم ولا الدنيا صبا حتى لا يزيغ قلب أحد منكم إزاغة إلا وهي هويم الله لقد تركتكم على مثل البيضاء ليلها ونهارها سواء. قال أبو الدرداء صدق والله رسول الله صلى الله عليه وسلم تركنا والله على مثل البيضاء ليلها ونهارها سواء. Abu Darda said, the Messenger of Allah came out to us when we were speaking of poverty and how we feared it. He said, is it poverty that you fear? By the one in whose hand is my soul, the delights and luxuries of this world will come to you in plenty, and nothing will cause the heart of any one of you to deviate except that. By Allah, I am leaving you upon something like Beda, white, bright, clear path, the night and day of which are the same. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن معاوية بن قرة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتزال طائفة من أمتي منصورين أيضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة. Muawiyah bin Qurra narrated that his father said, the Messenger of Allah said, a group of my Ummah will continue to prevail and they will never be harmed by those who forsake them, until the hour begins. حدثنا أبو عبد الله قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثنا أبو علقمة نصر بن علقمة عن عمير بن الأسود وكثير بن مرة الحضرمي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أتزال طائفة من أمتي قوامة على أمر الله أيضرها من خالفها. Abu Hurairah narrated that the Messenger of Allah said, a group of my Ummah will continue to adhere steadfastly to the command of Allah, and those who oppose them will not be able to harm them. حدثنا أبو عبد الله قال حدثنا هشام بن عمار حدثنا الجراح بن مليح حدثنا بكر بن زرعة قال سمعت أبا عنبة الخولاني وكان قد صلى القبلتين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
أيزال الله يغرس في هذا الدين غرسا يستعملهم في طاعته. Abu Inabar al-Kavlani said that the Messenger of Allah said, Allah will continue to plant new people in this religion and use them in His obedience. حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب حدثنا القاسم بن نافع حدثنا الحجاج بن أرطاط عن عمرو بن شعيب عن أبيه قال قام معاوية خطيبا فقال أين علماؤكم أين علماؤكم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أتقوم للساعة إلا وطائفة من أمتي ظاهرون على الناس لا يبالون من خذلهم ولا من نصرهم. Remor bin Shuaib narrated that his father said, Muawiyah stood up to deliver a sermon and said, Where are your scholars علامة استفهام? Where are your scholars علامة استفهام? For I heard the messenger of Allah said, There will not begin until a crop of Miami will prevail over the people, and they will not care who lets them down and who supports them. حدثنا هشام بن عمار حدثنا محمد بن شعيب حدثنا سعيد بن بشير عن قتادة عن أبي قلأبة عن أبي أسماء الرحبي عن ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أيزال طائفة من أمتي على الحق منصورين أيضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله عز وجل. It was narrated from Thawban that the Messenger of Allah said, A group among my Ummah will continue to follow the truth and prevail, and those who oppose them will not be able to harm them until the command of Allah comes to pass. حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد حدثنا أبو خالد الأحمر قال سمعت مجالدا يذكر عن الشعبي عن جابر بن عبد الله قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطين عن يمينه وخط خطين عن يساره ثم وضع يده في خط الأوسط فقال هذا سبيل الله ثم تلأ هذه الآية وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Jabir bin Abdullah said that we were with the Prophet and he drew a line in the sand, then he drew 2 lines to its right and 2 to its left. Then he put his hand on the middle line and said, This is the path of Allah. Then he recited the verse, and verily, this, i.e. Allah's commandments, is my straight path, so follow it and follow not other paths, for they will separate you from his path. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا زيد بن الحباب عن معاوية بن صالح حدثني الحسن بن جابر عن المقدام بن معدي كرب الكندي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوشك الرجل متكئا على ريكته يحدث بحديث من حديثي فيقول بيننا وبينكم كتاب ولله عز وجل فما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه ألا وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله. Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi narrated that the Messenger of Allah said, Soon there will come a time that a man will be reclining on his pillow, and when one of my ahadith is narrated he will say, The book of Allah is sufficient between us and you. Whatever it states is permissible, we will take as permissible, and whatever it states is forbidden, we will take as forbidden. Verily, whatever the Messenger of Allah has forbidden is like that which Allah has forbidden. حدثنا نصر بن علي الجهضمي حدثنا سفيان بن عيينة في بيته أنا سألته عن سالم أبي النضر ثم مر في الحديث قال أو زيد بن أسلم عن عبيد الله بن أبي رافع عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه هي لأمر مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. It was narrated from Ubaydullah bin Abu Rafi from his father, that the Messenger of Allah said, I do not want to find any one of you reclining on his pillow, and when bad news comes to him of something that I have commanded or forbidden, he says, I do not know, whatever we find in the book of Allah, we will follow. حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه عن القاسم بن محمد عن عائشة أن رسول الله
صلى الله عليه وسلم قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Aisha narrated that the Messenger of Allah said, whoever innovates something in this matter of ours, i.e. Islam, that is not part of it, will have it rejected. حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري حدثنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتمنع إماء الله أن يصلين في المسجد؟ فقال ابن له: إنا لنمنعهن. فقال فغضب غضبا شديدا وقال: إني أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وإنك تقول إن لنمنعهن. It was narrated from Ibn Umar that the Messenger of Allah said, do not prevent the female slaves of Allah from praying in the mosque. A son of his said, we will indeed prevent them. He got very angry and said, I tell you a hadith from the Messenger of Allah, and you say, we will indeed prevent them.